我们对每一个人都要很平等，不要说这个人地位比较高，比较有钱，就对他好，这个人比较穷，长得比较平凡，对他的态度就不好。我们能够跟每一个众生都结善缘，你去到哪里就有很多贵人会帮助你。如果我们的眼睛看高不看低，都很势利眼，那就是没有平等心，没有平等心的人就没有功德。我々はすべての人を平等に扱うべきだ。私たちは、自分より高い地位にある人や自分より裕福な人に対して親切にするべきではありませんし、自分より貧しい人や普通に見える人に対して意地悪するべきではありません。私たちはあらゆる生き物と良好な関係を築くことができ、どこへ行ってもあなたを助けてくれる高貴な人々がたくさんいるでしょう。もし私たちが上ばかり見て下を見ず、非常に上から目線であれば、私たちには平等な心はなく、平等な心を持たない人々には何の価値もありません。Kita harus memperlakukan semua orang secara setara. Kita tidak boleh bersikap baik kepada seseorang yang kedudukannya lebih tinggi atau lebih kaya. Dan tidak boleh bersikap jahat kepada seseorang yang lebih miskin atau terlihat biasa saja. Kita dapat menjalin hubungan baik dengan setiap makhluk hidup. Dan kemanapun Anda pergi akan ada banyak orang mulia yang akan membantu Anda.